Kamu lagi batuk berdahak dan rasanya gatal banget tenggorokan. Tenang. Sini Dr. Kevin jelasin 3 cara mengeluarkan dahak secara alami tanpa obat dalam 1 menit saja. Jangan lupa klik tombol save dulu biar nanti bisa dipraktekin lagi ya. Yang pertama, jangan lupa tarik nafas seperti biasa, serileks mungkin. Kita mulai ya. Lakukan gerakan ini selama 3-5 kali. Jika kita tarik nafas dalam serta buang dengan gerakan lebih bertahap tapi lebih keras seperti ini. Nah, biasanya kalau caranya benar akan keluar batuk seperti itu dan dahaknya akan lebih mudah keluar. Gimana habis cobain gerakan ini? Dahaknya enakan nggak sih? Spill di kolom komentar